Molweni kwakhona. I am back. Mnonkwenkwezi, Mamkhonjwa kaBhovula. It's been a while. I think it's more than a week that I'm not posting now. Yeah, I had to take a break from everything, from readings, from consultations, insebenzo, everything. I was really exhausted, feeling exhausted and tired basically. To a point ukuthi umzimba ude watsho ngokugula ukuthi hayi kwanele khawukuphumle. And really this is something we always say to people ukuthi you can't pour from an empty cup. So I was forced to take a break. I'm sure you can hear my voice as well ukuthi ayitsho ncam ncam. But I'm feeling inspired still. Ndingaphilanga ndinjalo. Khona nje umoya othi makhe ndinitatshe yet again. Itopic endiza nayo namhlanje ndifuna sithethe ngokuziphatha kwegqirha emzini. Xa ke ngoku sowuligqirha elisebenzayo uhambe uncedisa kula masiko ale mizi. Ndizawuthetha isiXhosa ke isikakhulu kuba lo umba sithetha ngawo ndizawugxila kakhulu kubugqirha besiXhosa. Lo mba ndiza nawo kuba kudala ndimamela nalapha kwi-social media okanye siphikisane ke singamagqirha kwezo ndawo siye sithi sidibane kuzo ezintlombeni njalo njalo. Isikakhulu indaba ilapha etywaleni. Uba ithini le nto yeebhotile ezophukayo kwigqirha nomsebenzi wamakhaya. Ufumanise into yoba ke ngelinye ixesha ayibintle, ayibukeleki. Ewe, nangenyaniso akhona amaxesha uqonda uba heyi hayi noko ayintlanga ngolu hlobo. Sesivele uyibona ke nathi mos sikhulile ebugqirheni siqale sangabakhwetha. Ufumanise into yoba sikhaphile ke elo gqirha, mhlawumbi igqirha lethu liceliwe uba malikhaphe, nathi singabakhwetha ke sikhaphe. Fike heyi hayi akuqhutywa ngolu hlobo thina siqhele uba kuqhutywe ngalo. Izinto azifani. Ufumanise into yoba noko ayinancasa, ayinambitheki. Makhe ndithethe ngeebhotile zomthetho apha ebugqirheni. Xa ndithetha ke ndicela sivisisane into yoba ndithetha in general, ndithetha ngokweyam i-experience, ngokwawam amava nangokohlobo mna endibone ngalo nehlobo. Mos kuye kuthiwe khetha into entle uyithathe uyifake epokothweni, uyiyeke embi. Ezinye ke uthanda ungathandi imele uba ibe njalo, isisithethe, yindlela ekuqhutywa ngayo, yinkqubo. Ayizujikwa nguwe ke ngosuke wena ke ube ngumntu othile. Masiqale kule ndawo ke. Zinyanzelekile na ezi bhotile zomthetho? Andizuwuphendula lo mbuzo, ndizawuchaza nje izizathu zezi bhotile. Ndisenongazibali zonke ke, mhlawumbi wena uqonde uba ikhona endingayibalanga, uyawunyamezela ke. Ndizawubala ezi zisentloko apha kum. Masiqale ngokuthi igqirha liyafika emzini. Ufika kwalo igqirha emzini liyamkelwa enkundleni. Xa lisamkelwa enkundleni lamkelwa ngantoni? Ngumphanda webhotile. Khumbula kaloku into yoba noba kusiliwe kweli khaya, le bhekile isiliweyo okanye le mbiza isiliweyo ayiyo yegqirha, yeyamathile,
yeyomsebenzi wabantu abadala beli khaya. Ukubana ngaba umzekelo igqirha lizokwenza umsebenzi kakhokhokazi, uyayiva, laa fatyi ayiyoyegqirha. Ayizukwazi ke ngoku ukuthi kukhiwe kulaa fatyi kuthiwe nantsi ibhekile mhlekazi sikwamkela ngayo, ayizulunga. Laa fatyi kumele iqale kwaba bantu yenzelwe bona. Uyayiva ke ngoku? Ubana ngaba kuzawuhlwayelelwa emlanjeni kumele uba uyoqala ekuhlwayeleleni, ize emthonyameni walapha kwandule ukhelelwa igqirha. Ayikwazi uqala egqirheni. Ndiyabeva abantu besithi intsha le nto yeebhotile, kudala kwakusenziwa njani. Zingekabikho ezi bhotile nanisamkelwa ngantoni? Andizuyazi ke, ndandingekho mna kudala, ndikhona ngoku. And ekubeni khona kwam ngoku ndibe ngumkhwetha, ndabona, ndajonga. Uyabona ke mna ke ndinethamsanqa loba ndikhuliswe ebugqirheni ligqirha ebelingabuseli, belingabufaka apha emlonyeni utywala. Loo nto ke ithi into endizikhileyo phaa kuye ndicinga into yoba noko bendizikha kumntu ohleli nje u-sober minded. Ikhona ibhotile yokwamkela njengoba ndisitsho, kwamkelwa igqirha. Umzekelo, mna ndamkelwa ngebhotile ebomvu kuba ndicinga into yoba ibhotile ethethayo xa kuthethathethwana amakhaya ngumphando obomvu. Umzekelo, masithi kuyangxengxezwa, uyaqonda, kukho iphutha elenzekileyo, abantwana, abantu basemzini, intombi yalapha yayimithisiwe, basuke bathathe abantu basemzini, bathathe umntana lapha bayomenzela izinto zakulaa mzi bengakhange bagqithe kweli khaya. Kuthiwe kufuneka kungxengxeziwe, athi umntu akakabi nawo amandla, aqale aphathe ibhotile kuqala kusazoxoxwa, iba ngumphando obomvu. Naxa kucelwa kubolekwe inkundla, kubolekwe inkundla, izawujikwa ibe inkundla yamathile kuba kusenziwa, masithi kwenzelwa umntana walapha imbeleko. Uyaqonda? Uyayala eyalapha ekhaya, umntana wentombi uyayala kuthiwe ayi makhe kulandwe ikhaya lakuloyise. Ikhaya lakuloyise xa liyenza le mbeleko lizawuyenza apha ekhaya, abantu balapha bejongile, kodwa kuzawucelwa inkundla, kuzawubolekwa inkundla. Ibolekwa ke ngebhotile, ayibi mhlophe, iba bomvu. Ndizama ukuthi ibhotile ethethayo enkundleni mna ngokokwam ukwazi yibhotile ebomvu. Ithi ke loo nto leyo xa kusamkelwa igqirha, lamkelwa enkundleni mos igqirha, alamkelwa nasendlini, ngoba kaloku phambi koba ungene endlini uqale wangena enkundleni. Mabangathuki ke abantu balapha sebebona ngegqirha selisendlini, lingakhange lichazwe apha enkundleni uba ngubani wakwabani lo, uzofuna ntoni apha. Amkelwe ke kuthiwe nanku umamkhonjwa siyambona ufikile. Uhambe njani mama umamkhonjwa apha endlini? Hayi, ndihambe kakuhle, khange kubekho nto. Nanjengoko ke nindidingile phakathi kweli khaya, andazi noba ndize kumzi nguwona lo mzi ndize kuwo. Ndithunywe ematshaweni, ndiphume ekhaya kusithiwa mandiye ematshaweni malunga nomsebenzi wokuguqula izihlwele zamatshawe. Andazi noba ndihamba kakuhle na. Azawuthi ke amatshawe, hayi, nguwo lo mzi uhamba kakuhle, awulahlekanga. Camagwini ke. Masikwamkele ke mamkhonjwa, nantsi ibhotile ebomvu. Ithi ke ngoku loo nto leyo sivene ke ngoku namatshawe, amakhonjwa namatshawe azawukwazisana ke ngoku. Le bhotile ivulelwa kwalapha enkundleni iye emthonyameni. Uyayiva? Amathile ke ngoku, amatshawe namakhonjwa aqhale kule bhotile ngokubonakalisa into yoba umamkhonjwa akazingenelanga apha.
uvinyo leswiti uba makaqhube lo msebenzi. Camagu. Yeyokwamkela ke leyo ibhotile. Ushiyeka kwayo ke iba yeyegqirha, ayiselwa mos phaa enkundleni kuphele ngayo. Igqirha likuku kuyo uba libone uba malithini ngayo. Umzekelo, elam igqirha lalishiya liyishiyele abantu balo mzi. Andazi noba uyandiva na. Liqhawule loo niphu liyiqhawulayo for into yoba sizamkele kuloo ndlu sizayibolekwa phakathi kweli khaya. Hayi ke mna ke andiyenzi loo nto leyo, ndihamba nayo mntakabawo. Iye yamakhonjwa nje. Ngoba kaloku andihambi ndedwa, umzekelo ndihamba nobuhlwele bakwamanye amakhaya, mhlawumbi ndikhatshwe ngamanye amagqirha. Bakhona nabakhwetha endihamba nabo. Sizawufika kule ndlu siya kuyo sizayibolekwa apha, kufuneka sizazise kwakulaa ndlu. Asinawukwazi ubeka imiqolo yethu singaziwa. Kufuneka mna ndivule umrhawule wethutyana kulo mzi, njengoba ndizawube ndiphethe umsebenzi weli khaya, into yokuba ndilapha ke makhonjwa. Ndicela ze nihlale nithethe bhunga linye, nidibane namatshawe nazo zonke izihlwele ezinebango kweli khaya, ukuze nizondihlebela nindibonise ethongweni. Ndithonge ndihleli, ndithonge ndilele, nindibonise izigcawu ekufuneka ndizigawule, ze ndingonzakali ndiphakathi kwalo mzi nikhona. Ndithetha kwangantoni? Kwangale bhotile yokwamkelwa. Ndawugqiba ndibagalelele abantu basekhaya, ndibabekele phaa kulo mrhawulo uvulileyo. Ndigalele iglasi ke mna kube ngoko igcwale. Uyayiva? Ndizama ucima le nto ithi wonke amagqirha ayanxila xa ephethe umsebenzi. Ayiyo yonke into esiyifunela uba makunxilwe. Ndiyibeke le glasi phaa emrhawuleni, ndenze zonke iinto zam endizenzayo ke endingazuzichaza apha xa ndivula umrhawule wethutyana. Ndawugqiba ndihamba nabantwana babantu abanobuhlwele babo nabo. Mhlawumbi abaguli bam omnye ngumamJwarha, omnye ngumamQocwa, njalo njalo. Kufuneka buhlwele ngabunye buchathazelwe, uyeva, busamkelwa kulo mzi. Ngamagqirha kaloku nabo, nokuba basebancinci apha ebugqirheni. Uyawuthi kuba uligqirha elikhulu, ezinye izinto kufuneka ube ngathi awuboni, ungabajongi abantwana. Mosi umntana ungene kwesi siphehlo, omnye uyasela kakade. Akazujikwa nguwe ke abe ngathi akaseli umntana esela. Thina umzekelo, igqirha elidala esasihamba nalo, umkhwetha wayemkhulu apha kuthi esiphehlweni, wayenguNoligxana. Wayedla ngokuthi amane egalela emagini, uyaqonda, ezi thotho zigalelwayo, amane egalela emagini, athi hambanochitha phaa phandle. Uyeva? Ulungiselela uba kaloku anizude ninyuse iglasi phambi kwamagqirha amakhulu. Nizawuphuma ke nibone uba manithini. Anidumanga mos nani awunawude ulahle utywala kanti umuncu ube ubutya. Ndizama ukuthi yonke into iyalungiselelwa. Sithethile ngeyokwamkelwa ibhotile. Le bhotile ke izawubekwa, mos kwamkelwe obu buhlwele, thothi. Ikhona ezawushiyeka. Ukushiyeka kwayo ithiwani? Ibekwa phaa emrhawuleni kamama, ngoba kusenokwenzeka ukuthi kanti kule lali kuzawubakho igqirha elizawuva intsholo yentlombe. Akuvalelwa mntu mos entlombeni. Awuzuthi hayi andikwazi mama, uzofuna ntoni apha? Igqirha liyakwazi ungena entlombeni neyiphi na. Ufika kwalo igqirha kufuneka lamkelwe. Sizawuthi ke nanku umphando ebesamkelwe ngawo apha ngalaa mhla sifika ngolosingaphi, xa kunikwa umthetho igqirha elifikayo.
Sifikile ngemini ethile, wamkelwa umama wasemazizini, wamkelwa ngomphando obomvu. Nguwo ke lo sizawukwamkela ngawo, atsho amkelwe ke anikwe. Uba uyaginya uzayiginya, uba akaginyi uzagqithisa nje athi camagu. Bayayazi ke abakhwetha uba bazayithini ngokwe-timing yabo, uyayiva? Eyoqamelisa ke ibhotile nalapho iyaxhomekeka njengoba igqirha lifikile. Ndicinga uba ke mna ke njengoba ndamkelwe ngale mini, andisiboni isidingo sebhotile yoba mandiqameliswe ngale mini ndifika ngayo. Ndamkelwe mos. Kubekho umzekelo ngengomso ke ngoku. Umzekelo, imisebenzi eminintsi yobugqirha iqala kwi-head office yakomkhulu, nje umthetho wayo. Nizawuvuka nihambe, funeka niyochaza loo nto niyihambeleyo. Uba yimfukamo, umzekelo, kuyocela izinto zokwakha. Loo nto yenziwayo ke kodwa indlela iyathanda uqala phi? Komkhulu. Xa sihamba komkhulu ke kuyacelwa indlela mos apha phakathi kwekhaya. Kufikwe komkhulu kwenziwe loo nto yenziwayo ke ndingazuyidwelisa ke nam. Kubuywe komkhulu, sifike silindiwe ngamathile alapha. Enkundleni kwakhona, nihambe njani kule ndawo benithunywe kuyo? Asiziyelanga mos phayana, umzekelo, sithunywe ngamatshawe. Naphaa sifike satsho sathi sithunyiwe, sithunywa ngumzi wamatshawe, kwindlu katata ubani, ozalwa ngubani. Uyayiva ke ngoku? Xa sibuya ke ngoku funeka sichaze uba samkelwe napha. Besihamba nabantu balapha ke phofu abangamangqina. Sizawuchaza ke kuthethwe apha enkundleni. Uyeva? Kukhutshwe ke ngoku, emveni koba kuthethiwe, kukhutshwe ibhotile yombethe. Andithi siphumile satyiwa ngumbethe. Siphume ekuseni mos, satyiwa komkhulu nanini na. Kumanzi, ingca isemanzi, savuthuza, iifali zethu zihambe uyayiva? Vuthu, vuthu, vuthu kulo mbethe. Sibuya sineefali ezimanzi, imibhaco yethu imanzi. Uyeva? Izihlangu zimanzi. Uyayiva? Amanye amakomkhulu ke ngamaqhina, mntakabawo, kuyaqengqelekwa njalo njalo. Yindlela yokukhuthaza aba bantu ubuhamba nabo uba sihambile sabuya bethunana, khanithobeni unxano. Andiboni nto imbi mna nalapho kukhutshwe le bhotile yombethe. Ukubana ngaba kusiliwe ke, uyeva, kungona kukhutshwa ibhekile, umzekelo uba bekuyohlwayelelwa, ihambile yakomkhulu, ngoku ke ngoku kuzawukhutshwa eyomthonyama ibhekile. Emveni kwale bhekile yomthonyama bashwama abantu balapha ekhaya kule bhekile. Kube kungona amagqirha ekwazi ukurhabula utywala obu balapha. Umzekelo, mna akukho nto indidibanisayo nefatyi. Once ndakhupha laa bhekile yekomkhulu nebhekile yomthonyama, andiseyonto kuloo fatyi, yeyalapha. Bayawubona bona uba mabathini, mabenze ngolu hlobo, mabayilawule ngolu hlobo baqhele ukulawula ngayo. Into endingayifuniyo qha inye, utywala mabungakhutshwa umsebenzi ungekaqaliswa. Abantu uyayibona uba abantu iingqondo noko zibhideke umsebenzi ungekaqaliswa. Singayikhupha nje kusasa laa bhekile le ndithi mna yayombethe, emveni koko le yomthonyama. Emveni koko iyekwe laa fatyi de umsebenzi lo size ngawo ube uyaqala. Uyayiva ke ngoku? Le bhotile yombethe, umzekelo, nayo iphelela apha enkundleni, ayisahambi ke ngoku iye emagqirheni. Iphelela phaa kwaba bantu balapha beli khaya. Alungise ke amagqirha, kuzawuqaliswa umsebenzi. Masithi kuyowiswa ibhokhwe okanye kuyowiswa inkomo.
Kuyanxitywa ke mos, akuveske kuhanjwe nje uvulumbululu ngama-blow enu. Nizawunxiba, andithi ufike uligqirha waxhoma umthika wakho, waxhoma isidlokolo sakho. Mfele ezo wawuzisikozele, wawuyozicela, wazilalela engetheni. Uyandiva uba ndithini? Wazisikozela, wazilalela engetheni. So xa uzawubhinqa ezaa fali awuzuzibhinqa nje kaloku. Wawungenzela uba awusetyenzelwanga into yokuba mawuhambe uba yi-charity case kule mizi. Yindlela yokukhulisa nawe uba mawube nendlela yokuphila abantwana bakho. Makungalanjwa kokwenu ukhona uligqirha. Andithi ke akuzulanjwa ngenxa yebhotile. Ndizama ukuthi ezaa bhotile, uqala umzekelo kule yobhinqa, laa bhotile yobhinqa ililungelo apha egqirheni eli lineefali uba phambi koba sibhinqeni iifali zethu mabakhuphe ibhotile yabo abantu balapha. Uze ubana ngaba bafuna siyibhinqele le nkomo yalapha, ba-serious, bafuna iwiswe ligqirha, bazawukhupha ibhotile. Ngumthetho, sisithethe, yindlela yokwenza. Ikhutshwe ke ibhotile. Nalapho kukhutshwa ithothi, umkhwetha gqirha nganye. Uyayiva? Lakanqa, lakanqa. Akuhlalwa phantsi kutyiwe le bhotile. Ayihlalelwa phantsi tu. Ngu-one, one, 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 one. Ongafikiyo futhi abone uba makathini ngethothi yakhe. Omnye uyigalela phantsi, omnye ayithambise entloko, omnye ayifake ezindlebeni. Loo nto ukholelwa kuyo. Uyayiva? Nihambe niqhuba umsebenzi walapha. Ezinye ke iibhotile ezi zemiqameliso, imivuso, ngamaqhinga nje okuba ungaphumi uphaca kweli khaya. Iba nazo iibhotile ophuma nazo for owakho umrhawule phaa kokwenu. Liqhinga. Yiba ne-timing. Ezaa bhotile azikhutshelwa phaa into yokuba mawutyise amagqirha kunxilwe kucace uba hayi bo. Mna ndibuya nazo, ndiyakwazi ukubuya emzini neebhotile at least 4. Uyayibo? 5. Lilungelo lam. Ndikhulisa umrhawule wam ukwenzela uba xa ndifuna ukupha amathile la asekhaya ke ngoku, ndingathi eyi uba bendinebhotile ubona nje yazi bendizayenza into ethile. Makube lula xa ndivuke ndicinga uba ngaske ndenzele abantu abadala into ethile, ndingashoti. So whether uyavuswa or uyaqameliswa, ndicinga uba leyo seyixhomekeke kuwe. Ngelinye ixesha ke uyayibona nemeko yomzi, ubone nemeko yomguli lo wakho, umsizele. Uthi hayi, ezi zokuqamelisa noba andindiqamelisanga, nezovusa noba anindivusanga. Okanye zithi sowuzinikiwe, uthi wawubona imeko ubone uba heyi mnintsi umntu okhoyo apha, uphinde ubanike kwa ezi bhotile into yoba khanongeze niphe abantu, nonwabise abantu, yongezani kwizinwe zenu. So I'm trying to say it's up to you, but yindlela yodlala ebugqirheni, yindlela yophilisana naba bantu uzosebenza nabo. Ayiyoyoba makunxilwe. Akho nto imbi njengegqirha elivuka linomvuka. Liyabonakala abantu balapha bezobuza umbuzo ngento abangayiqondiyo. Awukwazi nobanika i-direction ngoba kaloku awusayazi neyokuqala, awazi noba kungolosingaphi namhlanje. Aba bantu ucinga uba bazalithatha phi ithemba lokuba uzobaphilisa? Angeke baphile kaloku. Igqirha emzini kufuneka libe sober ke qha. There's no other way. Akukho kuthi ndizaya kancinci. Sukusela emzini uphethe umsebenzi womzi.
Uyayiva? Amagqirha ohamba nawo mawonwabe kodwa nawe yiba nekhontroli. Gada. Awunawukhupha utywala kucace uba, heyi, kuthi saa kube yitoti, kube zibhotile kuthe saa bayankqonkqoza abantu basemzini, kukho ingxaki ebusuku mhlawumbi okanye nanku umntana uyaphambana phaa endlini, abazazi uba mabathini, abayazi noba nazi iinyosi zingenile kwathini kwathini, bazosabela apha egqirheni uba ithiwani into xa inje, kuthe saa zibhotile. Imbi loo nto leyo, ngumbono ombi. Isidima sakho mawungasithobi ngokwakho. Likhona ithuba lokuba wonwabe. Ndicinga uba mna ithuba loba igqirha malonwabe kuxa ligqibe umsebenzi lagoduka. Ufike ke ngoku kokwenu okanye kwakho ulahle umlenze ubufuna uwulahla. Makhe ndime kuloo ndawo. Ndawuva kwimibuzo nee-comments. Ndawufakelela ke apho kuloo ndawo nicinga uba kushota kuyo. Andazi noba ityiwa ke iyavakala kodwa ilizwi lam andiva kamandi maan. Qha bendibawela nje uba sikhe sincokole. Ndiphinde ndithi ke bethunana mandibulele, ndithi zandla zozibini nangamso ngomane nisithi chatha as subscribers. Inani liyanyuka. Ndivuyela ukhula nam. Enkosi kakhulu. Continue to like and share. Yeah, thank you very much. Enkosi bethu.